Ih, cai jaya prana. Cai manusa tusing maguna, magedi, magedi cai uling gumine dini. Waké ane ngutus I Sawung Galing ngamatiang anake buka cai. Sawireh dosan caine kalintang gede kapining waké. Cai buka kuping ngliwatin tanduk. Kajegegan layon sari somah caine ngliwatin kajegegan prameswari. Waké ane pantes ngelahang ia, mati cai jani jaya prana. Da pesan cai nagih nglawan. Waké jani ane ngelahang layon sari, waké ane pantes ngelahang ia, mati cai jani jaya prana. Ada katuturan anak cerik di Desa Kalianget ane madan Nyoman Jaya Prana. Ipun ubuh uling cerik, sawireh meme bapane ngemasin mati. Keto masih belin lan embokne ngemasin mati katiben antuk bencana grubug agung. Nyoman Jaya Prana idup kasangsaran katinggal meme bapa lan nyaman-nyamane. Ento ngawinang ia ngwanenang dewek mamarekan di Puri Kalianget. Ipun jemet pisan mamarekan, nika mawinan Ida Anake Agung seneng ring Jaya Prana. Sane mangkin kacritayang Jaya Prana sampun mayusa 12 tiban. I Jaya Prana kasub santukan ipun alep bagus, mayuh pangadegne langsing lanjar. Gelisang crita, sedek dina anu, Ida Anake Agung ngandika apang I Jaya Prana ngalih somah. Ipun dados milihin dayang-dayang miwah istri-istri ring sajebag puri miwah tiosan ring jagat Kaliangete. Marasa kantun alit, Jaya Prana nenten ngiringang pangandikan Ida Anake Agung. Mapan sering kadesek antuk Ida Anake Agung, selanturnyane ipun nagingin titah Sang Mawerat. Makudang-kudang warsa selanturnyane, sedek rahina punika, I Jaya Prana mamargi ka pasar. Ring pasar, I Jaya Prana manggihin anak istri jegeg. I Jaya Prana lantas maakin anak bajang listu ayu punika. Makakalih raris makenalan. Bajang jegeg punika mawasta Ni Layon Sari, okan jero bendesa saking Banjar Sekar. I Jaya Prana tresna kapining Ni Layon Sari. Punika taler Ni Layon Sari kaliwat seneng kapining Jaya Prana, santukan anak lanang punika kasuryanin bagus. Sasampune ring puri, Jaya Prana nguningayang sampun manggihin bajang jegeg ring pasar. Samaliha sampun paturu tresna kapitresnain. Ida Anak Agung bagia pisan mirengang aturne I Jaya Prana. Selanturne Ida Anak Agung ngaryanang swala patra. I Jaya Prana kautus makta swala patra punika kapining jero bendesa ring Banjar Sekar. Sasampune Jaya Prana tiba ring jeroan jero bendesa, ipun raris ngaturang swala patra kapining jero bendesa. Santukan swala patra punika katrima olih jero bendesa, I Jaya Prana nglungsur mapamit kapining jero bendesa. Sasampune wusan ngwacen swala patra punika, Jero Bendésa miwah Ni Layon Sari setuju kapining sadu ajeng punika. Ring Puri Agung, Ida Anaké Agung ngwéntenang paruman ring balé pasamuan. Digelis I Jayaprana matur ring Ida Anaké Agung, santukan sadu ajeng punika katrima antuk Jero Bendésa miwah Ni Layon Sari. Ida Anaké Agung ngruntuhang wecana pawiwahan Jayaprana lan Layon Sari kalaksanayang ring rahina Anggara Umanis wuku Kuningan. Ida Anaké Agung ngandikayang mangda para prabekelé sami ngaryanang wewangunan sané becik antuk pawiwahan Jayaprana lan Layon Sari. Ring upacara pawiwahan punika, I Jayaprana kairing olih panjak ring Désa Kalianget, lunga ka Jero Bendésa, mamadik Ni Layon Sari. Sasampuné sang dampati rauh ring puri, Jayaprana lan Layon Sari tedun saking joli tur nyembah Ida Anaké Agung. Nyurianin paras Ni Layon Sari, Ida Anaké Agung ten prasida ngraos napi-napi, santukan nyurianin kajegeganipun Ni Layon Sari. Santukan rahina sampun wengi, I Jayaprana raris mapamit saking Puri Agung miwah nunas sampura sareng ngucap parama suksma ring Ida Anaké Agung. Risampuné Jayaprana budal, Ida Anaké Agung mabebaosan kapining para prabekel, taler nunas pikayun pacang ngéka daya, jagi mademang Jayaprana. Ni Layon Sari mangda dados rabin Ida Anaké Agung. Yéning Ida Anaké Agung tan prasida marabian sareng Ni Layon Sari, Ida Anaké Agung lakar buduh paling tur mangkat antuk kasedané. Mirengang sabda punika, wénten prabekel sané ngamolihang pikayun mangda Jayaprana kapademang. Ida Anaké Agung mangda ngandikayang Jayaprana lunga ka Teluk Trima, nyelehin jukung sané kabégal antuk I Duratmaka. Sané mangkin sampun aminggu suénnyané I Jayaprana miwah Layon Sari marabian, raris wénten utusan ngrauhin umahnyané. Utusan punika nguningayang yéning Ida Anaké Agung nitahang Jayaprana apang luas ka Teluk Trima. Sadurung Jayaprana luas ka Teluk Trima, Layon Sari polih ipian yéning umahipuné kaanyudang Blabar Agung. Ipian punika kacritayang antuk Jayaprana, nanging Jayaprana nénten peduli, santukan ipun nénten purun tempal kapining printah Ida Anaké Agung. Ring alas Teluk Trima, Jayaprana sampun marasa yéning ragannyané pacang kapademang. Drika raris Patih Sawunggaling nitahang Jayaprana ngwacén swalapatra saking Ida Anaké Agung. Ih, cai Jayaprana. Cai manusa tusing maguna, magedi, magedi cai uling guminé dini. Waké ané ngutus I Sawunggaling ngamatiang anaké buka cai. Sawiréh dosan cainé kalintang gedé kapining waké. Cai buka kuping ngliwatin tanduk. Kajegegan Layon Sari somah cainé ngliwatin kajegegan Praméswari. Waké ané pantes ngelahang ia mati cai jani Jayaprana. Da pesan cai nagih nglawan. Waké jani ané ngelahang layon sari, waké ané pantes ngelahang ia, mati cai jani Jayaprana. Sasampuning wacén swalapatra punika, Jayaprana raris manangis. Patih sawunggaling saking manah tan becik miwah sedih, raris nancebang keris ring ulun ati Jayaprana. Rahné nyembuh miik ngalup, ambuné kairing antuk gumuruh saking angkasa miwah linuh, angin nglinus, ujan bunga, téja guling miwah sané tiosan. Sasampuné layon I Jayaprana kapendem, Patih sawunggaling kairing antuk bala wadua puri Kalianget mawali budal antuk kayun sané sedih kingking. Ring tengah marginé, samian ngamolihang pancabaya. Wénten padem sagrep macan, wénten padem cotot lelipi, wénten padem tepén kayu, miwah sané tiosan. Cerita pademnyané Jayaprana sampun kapireng antuk Ida Anaké Agung. Ida raris lunga ka pondokné Jayaprana, mapi-mapi sedih. Raris Ida nglemesin Layon Sari, apang kayun ngiringang marabian. Layon Sari nulak titah Ida Anaké Agung. Nika mawinan Ida Anaké Agung kalintang brangti, raris main Ni Layon Sari. Drika raris Layon Sari ngambil keris Ida Anaké Agung tur nancebang keris punika ring anggannyané. Layon Sari ngemasin mati. Ida Anaké Agung kalintang sedih. Kasuén-suén Ida ngemasin sungkan buduh. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.